Kayisire Marie Solange. Jewe Irere Claudette. Jewe Kabera Olivier. Jewe Umutoni Sandrine. Jewe Butera Ivan. Jewe Utuma Twishima Jean Nipo Abdallah. Jewe Rutayadi General Kabarebe James. Jewe Tusabe Richard. Jewe Rusagara Mutesi Linda. Jewe Rwigamba Eric. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. Jewe Ingabire Paula. Jewe Twagirayezu Gaspard. Jewe Bizimana Jean Damascene. Jewe Musafiri Ildefonse. Jewe Sanzimana Sabin. Jewe Nkurikinka Christine. Jewe Sebahizi Prudence. Jewe Uwamariya Valentine. Jewe Retired Major General Murasira Albert. Jewe Nyirishema Richard. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. Murakoze. Jewe Uwizeye Judith. Jewe Mpambara Ines. Jewe Murangwa Yusuf. Jewe Nduhungirehe Olivier. Jewe Ugira Shebuja Emmanuel. Jewe Marizamunda Juvenal. Jewe Uwimana Console. Jewe Biruta Vincent. Jewe Musabyimana Jean Claude. Jewe Gasore Jimmy. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. Jewe Picard Uwicyeza Doris. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite.
ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. Iteka iyi mpinduka nk'iyibaye, uvuga ngo manda imwe tugiye mu yindi, narabivuze ubushizeho buhoro muri iyi nteko. Nanone twakira abadepite, ntabwo ari just switch off, switch on, business as usual. Ntabwo ari byo. Nicyo uko mbyumva, ukuvuga ngo hari ibyo twakoze ubushize byagenze neza, hari ibitaragenze neza, byose tubishyira hamwe ukabisuzuma ukavuga ngo noneho ubu tugiye gukora iki, dute, ku buryo twarushaho gukora neza. Nicyo bivuze. Biramutse atari icyo bivuze kuri mwe, numva hari ikibazo. N'ibyo wakoze neza ubushize birashaka ngo ugaruke wongereho ukora neza kurusha. Bitarakozwe neza ni ukubikosora tugakomeza. Inama nshingiyeho rero nabagira ni iyihe? Ni ukwisuzuma wowe ubwawe, udategereje ibyo uzumva mu mbuga mpuzaruhame cyangwa ahandi, ibyo bakuvuga bakunenga cyangwa ibyo bakuvuga bagushima. Ni byiza kubyumva, ariko ni na byiza kubisuzumira mu kwisuzuma wowe ubwawe, bitagumye guturuka hanze. Wari uza kukubwira ngo ariko turabona umeze utya cyangwa turabona umeze utya, ibyo bizaba, cyangwa abantu bazakuvuga gusa ukabisoma mu nyandiko bakavuga umuntu, bakavuga na kabineti yose cyangwa urundi rwego rurimo abayobozi. Jya ugira wa mwanya wowe ubwawe wibwiza ukuri, ukisuzuma. Kandi wakwisuzuma uri wenyine, nta bidaturutse hanze, ukibeshya, ubwo hari ikibazo kikurimo nyine. Ushoboye kwicara ukibeshya, uvuga ngo hari ikibazo kikurimo ukwiye gusuzuma nacyo.